Os wnewch chi gymryd set a gwneud eich hun yn gyffyrddus, croeso cynnas i bawb yna chi i'n gwasanaeth ni, ac i'r rhai dwi heb weld eto, blwyddyn newydd dda. Mae'n yn braf gallu dod yma heb anawstera tywydd, gobeithio. A sut bynnag ydych chi'n teimlo bore yma, ella bod yna reina chi wedi cael wythnos wych, wedi cael diwrnod yn llai yn yr ysgol, neu llai o waith, wedi cael mwynhau yn yr eira, a bod chi wrth eich bodda, neu ella bod yna reina chi wedi cael wsos ddifrifol. A bod y tywydd fel ag yr oedd o dechrau'r wsos wedi styrbio chi, wedi creu trafferthion, sut bynnag ydych chi'n teimlo, mae'r wsos dwytha di mynd. Mae'n ddiwrnod newydd, mae'n wythnos newydd, mae'n flwyddyn newydd i ni geisio yr arglwydd. A'r peth hyfryd i ni sylweddoli ydy bod y Beibl yn cadarnhau i ni, os o'n i mlaen, jyst neidio dros y cyhoeddiadau ar y PowerPoint, mae'r Beibl yn atgoffa ni bod bora newydd yn atgoffa ni o pwy ydy Duw, yr geiriau enwog yma o Galarnad 3. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffalla ei dosturiaethau. Y maent yn newydd bob bore, a mawr yw dyffyrlondeb. Meddyliwch pa mor hyfryd ydy cychwyn yn diwrnod ar y Sul fel hyn yn ystyried bod tosturi Duw i ni yn dod o'r newydd bob bora yn Iesu Grist, a bod ffyrlondeb Duw yn rhywbeth i ni ddal gafel arno fo, sut bynnag ydyn ni'n teimlo. Felly croeso i chi, a da ni'n gweddio cawn ni fendith yn dod yn ceisio'r arglwydd trwy ras Duw yn Iesu Grist hefo'n gilydd. Chydig o gychoeddiadau. Mae staff wedi dweud bod na nifer o'na chi wedi gofyn am y calendra yma. Wel, mae yna stoc ohonyn nhw'n mynd i fod yn y cefn a darn bach o bapur. Os ydych chi'n cymryd calendr neu calendrs, newch chi nodi lawr eich enw a faint ydych chi wedi gymryd, a wedyn wneith Steff anfon mwy o wybodaeth o ran talu i chi. A da ni hefyd wedi cael llythyr dros y penwythnos, llythyr gan Capel y Fron, i hen enw nhw, a'r enw newydd ydy Tabernacl Penrhyn Deidraeth, a maen nhw yn sgwennu i nodi bod nhw yn barod wedi symud i'r adeilad newydd ym Mhenrhyn Deidraeth. Maen nhw'n diolch i ni, a mae yna lun o'r cadeiriau enwog. Da chi gyd yn gwybod amdanyn nhw, ond dwi jyst i clywed amdanyn nhw, yn ei lleoliad newydd ym Mhenrhyn Deidraeth. Ac mae'r llythyr hefyd gan Pete Campbell y Gweinidog yn nodi bod nhw'n mynd i wneud rhyw fath o ddiwrnod agored neu gwasanaeth i ddiolch am y capel newydd ar ddydd Sadwrn y 14 o Chwefror. Fydd yna reina ni yn Awstria ar y diwrnod yna, ond mae'r wybodaeth i gyd yma, a mi adawwn ni'r llythyr yn y cefn i chi gael cip arno fo. O ran yn gweithgareddau ni wsos yma, mi fyddwn ni hefo astudiaeth feiblaidd heno. Da ni'n mynd i gychwyn cyfres yn edrach ar lyfr Diarhebion, ac fel cyflwyniad i gyfres honno, da ni'n mynd i edrach ar ran gyntaf, penod gyntaf Diarhebion heno, am 6 o'r gloch. Cyfarfod gweddi am 6:30 nos Fercher, ac yna disil nesaf, ysgolion Sul, yr un amser ag arfer, a goedfa dan arweiniad David Job, ac yna parhau hefo'n astudiaethau ni trwy Diarhebion yn y nos hefyd. Dyna fo, dwi'n meddwl? Ie. Reit, dowch i ni weddio cyn i ni foli'r arglwydd hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti. Nad oedden ni wedi gallu cyfarfod yn y cnawd yr wythnos dwytha, ac bod o'n teimlo fel bod na nifer o bethau wedi newid yn annisgwyl, da ni'n diolch wrth i ni droi ata ti bod ni'n dod at yr un sydd wleidyddol y pethau sydd yn digwydd yn bywyd ni. Da ni'n diolch. Nad ydy hynny'n drysu dy gynllun tragwyddol di. Nad ydy hynny'n pylu dim ar dy gariad di tuag at dy bobl, sydd wedi ddangos mor eglur wrth i'r dy fab di Iesu Grist ddod i'r byd i'n hachub ni trwy dalu'r pris ar y groes, codi'n fyw o'r bedd, a da ni'n diolch bore yma ar ail Sul 2026 bod Iesu yn eiriol droson ni, yn y nefoedd a beth i ymddiried yn efo am dragwyddoldeb. Felly, da ni'n gofyn y byddi di yn siarad yn eglur hefo ni trwy dair. Da ni'n gofyn arglwydd y byddi di
trwy dysbryd yn agor yn calonna ni i dderbyn yr hyn sydd gen ti ar yn cyfer ni. Da ni'n gofyn arglwydd i'n llygaid ni gael ei agor i weld hyfrydwch a mawredd Iesu ar hyn mae o wedi wneud mwyn yn hachub ni o'n pechod a'r farn yr ydyn ni'n ei heiddi. Bydd ar waith felly, os gweli di fod yn dda, bendithio ni ac arwain y cyfan, da ni'n gofyn clod i Iesu Grist. Amen. Felly, da ni'n mynd i gychwyn yn gofyn ar i Dduw siarad hefo ni. A na i ddeud rwan, dyma di'r gwasanaeth o'n i wedi baratoi ar gyfer flwyddyn dwytha? Wsos dwytha. Ac felly mae yna lot o gyfeiriadau blwyddyn newydd. Os da chi'n meddwl, come on Rhodri, mae hi'n ganol mis Ionawr erbyn hyn. Wel, doedd hi ddim dy Sul dwytha. Felly, da ni'n mynd i gychwyn y flwyddyn mewn gwirionedd yn gofyn arglwydd llefara. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planar gwir yn ein clonau'n ddwfn, traws newidia ni ar dyddelw. Wrth i ni ofyn i Dduw siarad efo ni, da ni'n gwneud hynny nid achos bod ni eisiau gwybod mwy, da ni eisiau i Dduw yn newid ni, yn traws newid ni yn debycach i Iesu Grist. Fel bod golau Crist yn llewyrchu'n glir yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd. Arglwydd tyrd, llwydda ynom ni dy fwriadau di dogoniant. Traed, achos da ni'n ganu ailemyn sydd yn weddi ar Iesu deyrnasu yn bywyd ni, yn yn calonna ni. Boed fy nghalon i ti'n deml, boed fy ysbryd i ti'n nyth. Ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byth, gwledd wastadol
fydd dy bresenoldeb im. Dwch ni weddio. O arglwydd, da ni eisiau'r geiriau na da ni newydd gannu fod yn reality yn bywydau ni. Arglwydd, da ni eisiau i yr arglwydd Iesu Grist fod yn rhagori yn yn golwg ni, yn rhagori ar fil o bethau sydd ddim yn cymharu ag o. Ac ar ddechrau blwyddyn, arglwydd, da ni'n cydnabod mor hawdd ydy hi ni fyw yn bywydau hefo gymaint o bethau'n tynnu'n sylw ni. O ysbryd sanctaidd, neu di weithio ar yn calonna ni, ar yn meddyliau ni, nes bod ni'n dyheu am gael profi mwy o'r gymdeithas honno at ydi dy hun. Dy gariad di, dy faddeuant di, y sancteiddrwydd hwnnw sydd yn gwneud i ni weld pethau mewn ffordd wahanol, deud na i rai pethau a deud ia i dy bethau di. Helpa ni felly, yn dy ras, maddau ni bod ni mor gyson yn llwyddo i grwydro i lefydd sydd ddim yn gwneud lles i ni. Arglwydd, trigar ha, rhoi ni syched am dy gwmni di, ac am fod efo ti, ac am dy weld di fel ag yr wyt ti. Ni'n gofyn hyn trwy heiddiant yn harglwydd bendigedig Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i droi bore yma at lyfr Joshua, a da ni'n mynd i wrando ar ddarlleniad o ddechrau
y benod gyntaf, a mae Eirin am ddod ymlaen i ddarllen i ni, cyn i mi gael gair bach efo'r plant. Lle mae'r darlleniad yn dod o Joshua benod gyntaf, a mi fyddai'n darllen o adnodna 1 i 9. Wedi marw Moses, gwas yr arglwydd. Dywedodd yr arglwydd wrth Joshua, fab Nun, a fi'n gweini ar Moses. Yma fy ngwas Moses wedi marw. Yn awr, croesa di a'r holl bobl hyn, yr Iorddonen yma, i'r wlad yr wyf fi'n ei rhoi i blant Israel. Rhof i chwi bob llecyn y bydd gwaden eich troed yn cerdded drosto, fel y dywedais wrth Moses. Bydd eich terfyn yn ymestyn o'r anialwch a Lebanon hyd at yr afon fawr, afon Eufrates, sef holl wlad yr Hethiaid, hyd at y môr mawr yn y gorllewin. Ni saif neb o'ch flaen ti tra byddi byw. Byddaf gyda thi fel y bym gyda Moses, nitha dawaf na chefnu arnat. Bydd yn gryf a dewr oherwydd ti fydd yn rhoi'r bobl hyn feddiant o'r wlad yr addewais ei rhoi i'w hynafiaid. Yn unig bydd yn gryf a dewr iawn a gofala weithredu yn ôl yr holl gyfraith archmynodd fy ngwas Moses i ti. Paid â gwyro o ddiwrth i'r dde na'r chwith mwyn i ti ffynnu ble bynnag yr ei. Nid yw'r llyfr gyfraith hwn i adael dy enau, yr wyt ti fyfyrio ynddo ddydd a nos, mwyn i ti ofalu gwneud y cyfan sy'n ysgrifenedig ynddo. Yna byddi'n llwyddo yn dy ffordd ac yn ffynnu. Oni dwi wedi gorchymyn i ti, bydd yn gryf a dewr. Paid ag arswydo na dychryn, oherwydd yr wy fi, yr arglwydd y ddiw, gyda thi ble bynnag yr ei. Diolch yn fawr iawn. Blant, da chi eisiau dod ymlaen? Bore da, sut ydych chi? Helo. Chi di blino, do? Reit. Da chi di cael y diwrnod yn llai nag ydych chi'n ddisgwyl yn yr ysgol os dwytha, dwi'n siŵr? Do? Pawb di? Do? 2 ddiwrnod? Neis. Wan, dwi eisiau i chi helpu fi feddwl, mae'n ddechrau blwyddyn, a dwi eisiau i chi feddwl beth sydd yna yn mynd i ddod yn 2026, achos dyna be ydy'r flwyddyn. De. Allwch chi feddwl am rhywbeth ella da chi'n edrych ymlaen ato fo yn ystod y flwyddyn sydd yn dod? Daniel? Gwersyll. Da. Mae hwnna'n dod mewn... mis? Da. Tio? Mynd i ysgol uwchradd. Fe hynna'n digwydd i chdi mis Medi. Be ti'n edrych ymlaen ato fo? Dwi ddim yn gwybod beth dwi'n mynd i wneud, ond ar ôl dwi'n mynd i ysgol sy'n eto beth dwi'n mynd i ddeud. Oce, iawn. Felly ti'n mynd siŵr iawn, ond ti'n meddwl fi gen ti bethau edrych ymlaen ato fo, iawn. Wel, mae gynna i gwestiwn ella chydig bach yn anodd i chi. Dwi eisiau i chi ddeud wrtho fi, ydych chi'n gwybod beth sy'n digwydd ym mis Mehefin 2026? Ti'n gwybod? Hanodd mam a chwarae. Waw, o'n i ddim yn gwybod hynny, ond mae dda bod chdi'n cofio hynny, a wedyn gei di gofio deud penblwydd hapus wrthyn nhw ar y diwrnod cywir, da. Ond dim dyna oedd gyna i mewn golwg, ond dwi'n falch bod chdi'n cofio, rhywbeth sydd yn digwydd y mis Mehefin 2026. Na? Lle? Da ni'n symud adeilad. Wel, da ni'n gobeithio fyddwn ni wedi symud adeilad cyn mis Mehefin, ond gawn ni weld. Da chi eisiau fi ddeithio chi? Da ni'n symud ymlaen i'r sleid nesaf. Mae'n debyg
Medda nhw wrtha fi, na beth sydd fod i ddigwydd y mis Mehefin 2026 ydy mae'r ffilm Toy Story 5 yn dod allan. Oeddech chi'n gwybod hynna? Na, bod yn onest efo chi, o'n i ddim yn gwybod hynna tan neithiwr chwaith. A diolch moch, na di? Diolch moch bod chi ddim yn gwybod hynna tan rwan. Da chi'n gwybod hynna o rwan ymlaen, dydych? Felly gewch chi ofyn i mam neu dad os da chi isio. Sam rhaid i chi mynd i weld ti. Oce. Felly, dwi eisiau ni feddwl am be da ni'n wybod a be da ni ddim yn gwybod. A nes di atab yn dda iawn a dweud, mae yna lot o bethau da ni ddim yn gwybod sy'n mynd i ddigwydd yn y flwyddyn yma. A mae hynny'n wir i bawb ohono ni. Ond mae yna rei pethau, mae o'n bwysig i ni wybod. Un cwestiwn bach arall. Na ni symud ymlaen i'r sleid nesaf. Pwy sy'n nabod yr adeiladau yma? Fi yn gwybod yr un yna. Pa'n ydi o? Ysgol lle? Garnedd. Da iawn. Felly mae gennym ni Ysgol y Garnedd yn y gwylod ar y chwith. Daniel? Pa'n di Ysgol y Graig? Ti'n meddwl? Pa'n ydi hi? O'r tri llun? Ysgol y Graig ar y top? Pa'n ydi'r un ar y dde gwylod? Rwy'n yn gwybod? Anna? Pa ysgol di? Ysgol Rhiwlas. Wan ta, mae dda bod chi'n gwybod pa ysgolion da chi'n mynd iddi hi. Oedd. Wel, mae yna nifer o bobl yma wedi bod yn byw yn Rhiwlas a rhai di bod yn Ysgol Rhiwlas, dwi'n siŵr. Do? Felly, be ydych chi'n wybod am eich ysgolion chi? Felly, ydych chi wedi gallu deud pa ysgolion ydyn nhw? Mae hynna'n gam cyntaf da. Nes i ddweud cwestiwn ola, mae gen i un cwestiwn arall. Hwn di'r un ofnadwy anodd. Pryd nath eich ysgolion chi agor i ddechrau? Pryd nath nhw gychwyn fel ysgol? Wan, mae'r ddwy ysgolion, dwi'n meddwl, wedi dathlu yn ystod y blynyddoedd dwytha, felly mae gennych chi fantais. Elain? Yr adeilad yna, ia, ti'n siŵr o fod yn iawn. Ia, ond be ddech chi'n dathlu bod yn dwytha, ti'n cofio? 50 ers cychwyn Ysgol y Garnedd. Da iawn. Anna? 151 o flynyddoedd yn ôl nath Ysgol Rhiwlas. Wyt ti'n gwybod pryd nath Ysgol y Graig gychwyn? Na, gwyd. A ti'n gwybod be? Diolch moch. Wir, taswn i'n gofyn i chi rhywbeth fel pwy oedd y prifathro neu'r brifathrawes cynta. Diolch moch, os da chi'n gwybod hynny. Chi'n gwybod beth sy'n bwysig? Beth sy'n bwysig i chi ydy bod chi'n gwybod os na ysgol fory. Bwysig iawn bod chi'n gwybod hynny? Wel ie. Ac oedd o'n bwysig iawn i ni wybod hynny di llun a di mawrth dwytha. Oedd na ysgol neu ddim. Ac oedd llwyth o bobl yn desbryd i gael gwybod. Wan, dwi eisiau ni feddwl am y flwyddyn sydd o'n blaenau ni. Ac ystyried, mae yna lot o bethau da ni ddim yn mynd i wybod. A ddech chi'n gwybod beth, diolch moch os da ni ddim yn gwybod y pethau yna. Ond mae yna lot o bethau, mae o'n bwysig bod ni yn wybod, a dyna pam da ni'n dod i'r capel ac i'r ysgol Sul, ydy gael gwybod be mae Duw wedi ddeitha ni a be mae Duw am i ni wybod. Dyma ni adnod yn yr Hen Testament sydd yn deud fel hyn. Deuteronomium, sydd yn air mawr, 29. Mae yna rai pethau dim ond yr arglwydd sy'n gwybod amdanyn nhw. Felly, be sy'n mynd i ddigwydd y mis Rhagfyr 2026? Dim ond Duw sy'n gwybod hynny. Ond, mae pethau eraill sydd wedi datguddio i ni a'n disgynyddion mwyn i ni bob amser wneud beth mae'r gyfraith yn ei ddweud. Mae Duw wedi deud pethau ofnadwy o bwysig wrthyn ni yn y Beibl, fel bod ni'n gallu trystio yn Iesu Grist, a gwybod bod ni'n mynd i fod yn saff ar ôl i ni drystio yn Iesu Grist, be bynnag fydd yn digwydd. Ac felly, da ni'n gallu gadael y pethau da ni ddim yn wybod i Dduw, a canolbwyntio ar y pethau da ni'n wybod, fel bod Duw yn caru bobl gymaint, nes bod Iesu wedi dod i'r byd i'n hachub ni trwy farw ar y groes. A dyna pam yn nes ymlaen y byddwn ni yn dod at fwrdd y cymyn. Mae hynna'n atgoffa Cristnogion ar draws y byd o rhywbeth hanfodol i ni gofio be mae Duw wedi wneud i'n hachub ni trwy farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Felly, bod chi'n mynd i wybod lot o bethau yn 2026, da ni eisiau meddwl a canolbwyntio ar be mae Duw wedi ddeitha ni'n y Beibl
a dod i nabod o yn well o ddydd i ddydd. Iawn? Gwych. Diolch i chi gyd am ateb yng nghwestiwn i mi. Gewch chi mynd yn ôl lawr i ista. Da ni'n mynd i ganu emyn sydd yn sôn am Dduw yn mynd i fod hefo ni, ac yna yn ystod yr emyn gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul. Felly mae'r emyn yma yn ailadrodd mewn gwirionadd yr hyn nath Duw ddweud wrth Joshua yn darlleniad ni'n gynharach. O'n blaen mae Duw yn myned, a'i hyfryd bresenoldeb o'r hyder ei addewid rydd ac nid unig fyddwn byth. Dwch chi godi i ganu hefo'n gilydd. Dwch chi ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, da ni yn dy glodfori di am dy addewidion gwerthfawr. Yn diolch dy fod ti wedi gaddo mynd o'n blaena ni. A mae hwnnw'n addewid o dad yr ydyn ni yn dymuno dal gafael yno fo ar ddechrau blwyddyn newydd. Cyfnod lle nad ydyn ni'n gwybod beth sydd o'n blaena ni, yn brofiadau hyfryd ac o bosib yn brofiadau anodd a dirdynol. Ond trwy'r cyfan o Dduw, da ni'n gweddio y byddi di trwy dysbryd glân yn gweithio ynom ni fel bod ni yn pwyso ar yr arglwydd Iesu. Bod ni yn myfyrio ar yr hyn mae dy air di yn ei ddeud, ac am yr hyn nad ydyn ni'n ei wybod bod ni'n gallu ymddiried y cyfan i ti. Ymddiried ein hunain i ti wrth i ni roed yn ffydd yn Iesu Grist.
A cael yn cadarnhau yn y gwirioneddau bendigedig y mae'r Beibl yn ei roed i ni, os ydym ni yng Nghrist, yna mi ydym ni yn blant i ti. Yn blant yr wyt ti wedi ac yn ac am ei caru am dragwyddoldeb. Yn blant yr wyt ti yn ei caru nhw ar fath gariad angerddol nes dy fod ti'n dymuno yn bod ni yn tyfu yn debycach i Iesu Grist, yn bod ni yn tyfu i ddibynnu mwy arna ti, yn tyfu i fwynhau dy gwmni di, yn cael yn cyfoethogi yn mawl a'n diolchgarwch, yn bod ni yn pechod, yn styfnigrwydd, yn ffolineb eto, yn cael yn galw i'r berthynas dragwyddol honno trwy ffydd yn Iesu Grist. Mae o'n syfrdanol arglwydd. Mae o'n newyddion godidog. Ac eto mae o'n rhywbeth yr ydym ni'n gallu gymryd mor ganiataol. Maddau ni am hynny. Yn wir, maddau ni am yn holl bechoda. Ac ar gychwyn blwyddyn newydd, da ni yn gofyn y byddwn ni yn cael yn gwefreiddio wrth weld Crist yn gliriach, wrth sylweddoli y breintiau di-ddiwedd sydd yn dod i ni yng Nghrist, y fraint o gael rhannu y newyddion da a phobl o'n cwmpas ni. Y fraint o gael gwasanaethu ein gilydd yn enw Crist. Y fraint o gael caru ein gilydd fel yr wyt ti wedi'n caru ni. Cynorthwya ni yn y cyfan. Ac arglwydd, da ni'n gweddio, nid yn unig y byddu di'n bendithio ni fel eglwys, boed ni yma, y mis Mehefin ne yn yr adeilad newydd. Da ni'n gofyn y byddu di'n bendithio ni fel teuluoedd, ond hefyd, o dad, rydyn ni'n gweddio am yn byd ni. Yn ymwybodol bod na densiynau, bod na erchylltera yn digwydd, rhai da ni'n gwybod amdanyn nhw trwy'r newyddion a gymaint yn fwy, mae'n siŵr, nad ydym ni'n gwybod amdanyn nhw. Yn gweddi ni ydy y byddu di ar waith yn byd ni. Y byddu di arglwydd yn drysu cynlluniau yr un drwg. Y byddu di yn dod â chymod lle mae yna gasineb a diawledd a chamdrin, y byddu di yn dangos be mae'r arglwydd Iesu wedi ddangos i ni. Ynglyn â'r ffordd ragorach ynddo fo. Ynglyn â'r heddwch sydd ond yn dod pan mae Iesu Grist yn teyrnasu fel arglwydd a gwaredwr. Felly arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunain i ti, yn gofyn y byddu di'n siarad yn rymus rwan, wrth i ni wrando ar dair di, y byddu di yn hoelio'n sylw ni ar yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Helpa ni allu cyffesu yn pechod ger dy frondi, nid i ddal pethau nôl a trio cuddio, ond dod fel ac yr ydyn ni. Cyffesu, edifarhau a derbyn dy dderbyn di arglwydd Iesu fel yn gwaredwr ni. Tywys ni rwan, wrth i ni gyflwyno'r cyfan yn heiddiant, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Maen nhw'n deud yn dydyn, bod ni fod i ddysgu rhywbeth newydd bob dydd. A dwi ar ddechrau'r bregaeth bore yma isio rhannu hefo chi rhywbeth dwi wedi ddysgu wsos yma. Nes i ddysgu wrth siarad hefo Dafydd ar y ffordd i Angladd Wyn yn Eglwys Bach. Mi nes i ddysgu bod na ffasiwn beth a jigsaw what happens next. Da chi'n gwybod yn? Hollol newydd i fi. O'n i'n meddwl bod jigsaw a ben ei hun yn ddigon anodd, ond mae yna ffasiwn beth a jigsaw lle da chi ddim yn copio y llun sydd na ar y bocs, ond da chi'n gorfod dychmygu beth sy'n digwydd nesaf. Waw. Pob hwyl i unrhyw un sy'n trio gwneud y dasg honno. Ond mae'n meddwl am jigsaw what happens next yn rhyw fath o helpu ni i feddwl be di yn cyflwr ni ar y ddechrau blwyddyn newydd. Mae yna elfen gry o what happens next. Da ni, nid yn gymaint sy'n gorfod gweithio allan, ond da ni'n gorfod ymateb iddo fo. Wsnos yma, mis nesa, flwyddyn yma. Mi da ni'n mynd i orfod delio hefo lot o ansicrwydd. Lot o obeithion,
lot o edrach ymlaen, ac ella lot o syndod mewn ffyrdd anodd. Ac felly, wrth i ni ddechrau meddwl am y flwyddyn sydd yn dod o'n blaenau ni fel unigolion, fel eglwys, fel pobl dduw, mi o'n i'n tybio bod y pennod gyntaf Joshua yn le addas iawn i ni fyfyrio arno fo bore yma cyn i ni ddod at swper yr arglwydd. Achos beth sy'n digwydd ym mhennod gyntaf Joshua ydy mae'r dyfodol o'i blaenau nhw fel pobl dduw, ond mae o'n ddyfodol ansicr iawn. Achos yr hyn yr adnodau glwson ni yn ei ddeud yn amlwg, y 3 gair cyntaf wedi marw Moses. Dyna'r sefyllfa da ni'n ymuno â hi ar gychwyn llyfr Joshua. Mae Moses wedi mynd, mae wedi marw. A mae'r adnodau yma fel tasa fo yn atgoffa ac yn atgoffa di Moses ddim yma di mwy. Mae Duw hefo chi, a mae Duw yn rhoi di addewid, ond mae beth sy'n digwydd nesaf, siŵr gen i, yn mynd i fod yn chydig bach o, dwi'n mynd siŵr i Joshua ac i bobl Dduw. A dyna lle mae gair Duw yn dod iddyn nhw yn yr union sefyllfa anodd yma i roed gobaith iddyn nhw, i roed cyfeiriad iddyn nhw. Yr un fath i chi a fi. Mae 2025 wedi mynd. Mae'n mynd i ddod yn ôl. Mae be bynnag gawsoch chi yn 2025 yn bethau hyfryd gan yr arglwydd, neu'n bethau anodd. Mae'n wedi mynd. Mae gennym ni flwyddyn newydd o'n blaenau ni, heriau newydd a chyfleoedd newydd. Ac felly dewch i ni feddwl be oedd Duw yn ei ddeud wrth Joshua yn fama. Ac wrth gwrs, mae'r cyd-destun yn bwysig, yn dydy. Da ni'n meddwl am yr daith hir mae pobl Dduw yn ei wneud o gaethiwed yn yr Aifft, yr Exodus trwy'r Môr Coch, y crwydro yn yr anialwch, a'r siom sydd yn dod i fanna, a maen nhw ar fin dod i wlad yr addewid yn dydyn. Lle da ni'n ymuno ar hanes bore yma, maen nhw yn y man tyngedfennol hynny, lle cwbl sgynnu nhw ydy mynd dros yr afon, Iorddonen. Maen nhw ar lan yr afon, os liciwch chi, just, ni'n mynd i ddweud neidio dros yr afon, ond nid dyna o'n i'n drio ddweud. Yr un cam ola na, a maen nhw'n cael derbyn be mae Duw wedi addo iddyn nhw. Y wlad yn llifeirio o laeth a mel, ond i Moses ddim yna. A mae y bobl yma i gyd sydd wedi arfer dilyn be mae Duw yn ei ddeud trwy Moses, mae siŵr yn meddwl, felly be wan? Heb Moses, yr un yna mae'r Beibl yn deud nag oedd neb efo'r fath berthynas wyneb yn wyneb a Duw ag o, heb Moses, sut allwn ni wynebu be bynnag sydd yn dod nesaf? Sut allwn ni fynd dros yr afon? Be sy'n digwydd os na ymosodiadau? Be sy'n digwydd os ydy'r cenhedloedd sydd yna yn barod yn troi yna ni di Moses sy'n hefo ni? Dim mwy. Dewch i ni feddwl am hyn a trio i gymhwyso fo hefyd un bywyda ni. Wrth weld i ddechrau bod Duw yn gwneud ac yn dweud ac yna i bobl yn ymateb. Mae Duw yn gwneud ac yn dweud a'i bobl yn ymateb. Be dwi'n meddwl? Wel, wrth i Dduw siarad hefo Joshua yn fama, be mae o'n ddeud wrtho fo? Wedi marw Moses gwas yr arglwydd adnod 1, dywedodd yr arglwydd wrth Joshua, a fi'n gweini ar Moses, y mae fy ngwas Moses wedi marw. Nid trio rwbio halan mewn i'r briw, mae Duw yn fama na ci. Datsgan reality, dyma lle da chi anni rwan, dyma beth sydd wedi digwydd, dyma y benod newydd, mae fy ngwas Moses wedi marw, yn awr, croesa di a'r holl bobl hyn yr Iorddonen yma i'r wlad yr wyf fi'n ei rhoi i blant Israel. Da ni'n gwybod be oedd Joshua yn feddwl, ond dwi'n dychmygu fy hun yn sgidiau Joshua, a Duw yn deud hyn, a fi'n ar lan yr afon, a dwi'n dychmygu mae fy mateb i fysa, ond sut? Sut ydw i fod i wneud o? Sut da ni fod i wneud o? Ti newydd ddeud di Moses ddim hefo ni. Dwch ni ddarllen ymlaen.
Croeso di ar holl bobl hyn yr iorddonen yma i'r wlad rwyf yn ei rhoi i blant Israel. Rhof i chwi bob llecyn y bydd gwadan eich troed yn cerdded drosto, fel o dywedais wrth Moses. Felly mae Duw yn deud, gnewch y cam yma, dwi wedi deud yn barod wrthych chi be dwi'n mynd i wneud. Felly mae Duw yn deud, dwi eisiau chi wneud hyn, ond dwi eisiau chi wneud o ar sail be dwi wedi ddangos i chi'n barod. Mae'r bobl yma i gyd wedi gweld Duw ar waith. Maen nhw'n gwybod mae Duw yn unig sydd wedi galluogi nhw i ddod allan o'r Aifft. Mae Joshua wedi bod hefo Moses pan mae Duw yn rhoi y gyfraith iddyn nhw. Felly maen nhw wedi profi daioni Duw drosodd a drosodd a drosodd. A mae Duw yn deud, ar sail hynny, cymwch y cam nesaf. Ac felly mae i chi a fi na, be bynnag fydd o'n blaena ni, be bynnag ydy yr ofna sydd gynno ni, dwi'n gobeithio bod chi'n gallu deud, o mae Duw wedi bod yn dda i fi. Dwi'n gwybod bod Duw nid yn unig wedi bod yn dda yn bersonol, ond bod Duw yn ei air wedi dangos sut mae o wedi bod yn dda i ni fel i bobl. Ac felly wrth i ni feddwl am ddechrau blwyddyn, gai ofyn i chi, sut mae'r efengil yn lliwio eich disgwyliadau chi am y flwyddyn sydd i ddod? Sut mae pwy yda ni yn Iesu Grist yn mynd i fod yn sylfaen i ni, hyd yn oed os gynno ni broblemau yn y gwaith, neu os gynno ni stwff anodd teuluol yn digwydd. Achos dyna sut y dyliau ni fyw fel Cristnogion, ynddo? Bod yr efengil yn gyson yn ail siapio y ffordd da ni'n gweld pethau. Yn rhoi cysur i ni pan ydym ni'n digaloni, yn cyfarwyddo ni pan ydym ni'n bod yn falch ac yn crwydro ar yn pen ein hunain. Mae Duw yn fama'n deud, dwi eisiau i chi wneud rhywbeth, ond i wneud o achos bod fi wedi darparu chi ddechrau. Dwi eisiau i chi gymryd y cam yma o ffydd yn mynd drost yr afon yma, achos dwi wedi deitha chi bod fi'n mynd i'ch galluogi chi i fynd i wlad yr addewid. Fi sy'n mynd i wneud o, ond mae gennych chi eich rhan i'w chwarae hefyd. Felly, i ni bore yma, ar ddechrau blwyddyn, gai ofyn i chi, sut mae'ch perthynas chi hefo Duw? Sut mae'ch ffydd chi bore yma? Achos mae y Beibl ac mae'r efengil yn ail ddatgan gwirioneddau hyfryd y ffaith. Da ni'n cael yn achub, nid achos bod ni wedi llwyddo, nid achos bod ni wedi bod yn glyfar, nid hyd yn oed achos bod ni wedi i fyddhau i Dduw, da ni wedi cael yn hachub fel Cristnogion, dim ond oherwydd gras a chariad Duw yn Iesu Grist. Ac mae'r ffaith bod ni'n mynd i gychwyn blwyddyn yn dod at Fwrdd y Cymun yn dangos i ni be di'r hyn sydd yn gadarn, be di'r hyn sydd yn ddigyfnewid. Nid ni ydi o, ond be mae Duw wedi wneud drosom ni yn Iesu Grist ar y groes. Mae Rhufeiniaid 3:26 yn deud fel hyn, yn sôn am pam nath Iesu ddod yn aberth i ni. Os gawn ni'r adnod i fyny. Rhufeiniaid 3:26, ie, bod o wedi rhoi Iesu yn iawn drosom ni, i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn Duw, a hefyd yn cyfiawnhau'r sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. Beibl.net yn deud, mae'n dangos ei fod yn berffaith deg wrth iddo dderbyn yr rhai sy'n credu yn Iesu i berthynas iawn ag ei hun. Dyna di'r efengil ynddo. Bod Duw yn gyfiawn, bod ni'n anghyfiawn, ond trwy ras bod aberth Iesu Grist yn galluogi chi a fi sydd yn anghyfiawn, yn euog ac yn heiddi barn i gael dod i berthynas iawn â Duw. Oherwydd bod o wedi gweithredu, bod Iesu wedi gwneud y gwaith yn eich lle chi a finna. Ond mae hynny gyd yn dibynnu ar bod na ffydd yna, bod ni'n trystio yn be mae Iesu Grist wedi wneud. Mi oedd Duw wedi arwain y bobl allan o'r Aifft at yr afon, mae wedi gwneud y gwaith a mae'n deud allwch chi hyd yn oed fynd i'r wlad yr ochr arall i'r afon, ond mae rhaid i chi wneud rhywbeth. Mae rhaid i chi arfer ffydd. A dyna
ydy'r alwad i Joshua, ynde, bydd yn gryf ac yn ddewr. Gna'r cam yna. Trystia yna fi. Da chi di trystio yn Iesu Grist? Ydych chi'n ymwybodol bod ni yn euog, bod ni'n bechadurus, ac nad os na obaith i ni heb Iesu Grist? Dewch ato fo. Peidiwch â dal yn ôl. Peidiwch â meddwl bod yr atab yno chi'ch hun fel mae'r byd yn ei ddeud. Mae'r atab mae'r Beibl yn deud yng Nghrist yn unig. Fo yn unig ydy'r un sydd yn mynd i ddod â ni i'r berthynas yna, yr cyfiawnhad trwy ffydd, lle mae Duw nid yn unig yn datgan bod ni wedi cael maddeuant, ond bod o'n cyfleidio ni ac yn caru ni fel mae o'n caru i fab Anwyl i hun. Un o'r pethau dwi wedi bod i ddarllen yn gyson yn yr wsos o hanner dwytha, fel rhan o'n darllen dyddiol, ydy Catechism Heidelberg. A mi fyddwch chi'n gyfarwydd ar rhai rhannau o'r catechism yma, achos mi fyddwn ni'n canu emyn ar ddiwedd y bregath. Gobaith dyn yw Crist a'i Crist ar groes. Sydd yn aralleiriad o gwestiwn cynta Catechism Heidelberg. What is our only hope in life and death? Beth yw'n unig gysur mewn bywyd a marwolaeth? Dyna'r cwestiwn cynta. Ail gwestiwn Catechism Heidelberg ydy hyn. Beth mae'n rhaid i ti ei wybod i fyw a marw yn llawenydd y cysur hwn? Ac ateb yr ail gwestiwn ydy, 3 pheth. Yn gyntaf, pa mor fawr yw fy mhechod am trienni? Yn ail, sut y caf fy rhyddhau o'm holl bechodau a thrienni? Yn drydydd, sut rwy fi ddiolch i ddew am y fath iachawdwriaeth? Os da ni yn dymuno profi llawenydd yr Efengil, llawenydd cysur Duw i ni, ydych chi'n ymwybodol o'n cyflwr ni heb Grist? Ni'n pechod yn trienni pa mor ddifrifol ydy'n cyflwr ni? Yn ail, ydych chi'n sylweddoli na dim ond trwy farwolaeth Iesu, yr ydym ni yn profi bendith a hyfrydwch cariad am addeuant Duw, ac yn drydydd, ydych chi'n meddwl sut ydych chi'n diolch i Dduw os ydych chi wedi trystio yno fo a profi i ddaioni fo. Mae Duw yn gwneud ac yn deud ac yn galw i bobl i ymateb. A'r alwad honno i ymateb ydy galwad i ddangos ffydd ynde. 2 gwaith mae Duw yn deud wrth Joshua, bydd yn gryf a dewr. Adnod 6 i ddechrau, bydd yn gryf a dewr oherwydd ti fydd yn rhoi i'r bobl hyn feddiant o'r wlad, yr addewais ei rhoi i thynafiaid. 2 beth yn digwydd yma? Ti fydd yn rhoi, chdi fydd yr offeryn dwi'n mynd i ddefnyddio, ond fi sydd yn rhoi dy wlad i ti. Chi'n gweld? Duw sydd yn darparu, ond mae o'n annog Joshua i chwarae i rôl. Adnod 7, yn unig bydd yn gryf a dewr iawn, a gofala weithredu yn ôl yr holl gyfraith a'r chmynodd fy ngwas Moses i ti, ac yn gorffan adnod 9, oni dwyf wedi gorchymyn i ti, bydd yn gryf a dewr, paid ag arswydo na dychryn oherwydd yr wy fi yr arglwydd dy Dduw gyda thi ple bynnag yr ei. Wel, mae'n hawdd i ni glywed y geiriau bydd yn gryf a dewr, a meddwl am fod yn gryf a dewr mewn terma bydol. Hollywoodaidd, ddylswn ni ddeud. Yes, dim ond i fi fynd i'r gym ddigon, dim ond i mi ddysgu neu gwrando'r digon o podcast, fydda i'n gallu gwneud o. You can do it, type o beth. Ond os na ddim o hynny yn y gair yma i Joshua. Mae cryfder a dewrder yma Duw yn ei annog i Joshua yn ymwneud yn uniongyrchol a'i berthynas o, a'i ddibyniaeth o ar yr arglwydd. Gna yr hyn dwi wedi ddeud wrtha ti, arwain fy mhobol i lle dwi wedi gaddo iddyn nhw. Felly chi a fi, be di galwad ffydd i ni? Ia, bod ni'n trystio yn Iesu Grist, ond wedyn bod ni'n byw yn bywyda fel mae'r gair yn annog ni i wneud. A mae bod yn gryf ac yn ddewr i ni yn golygu glynu at air Duw pan mae'n mynd i fod yn amoblogaeth. Dilyn Crist, lle mae'n ffrindiau ni'n deud, paid a gwneud hynna.
Ti di fama, gna hyn efo ni. Mae pawb arall yn ei wneud os di. Mae bod yn gryf ac yn ddewr i ni yn golygu bod yr efengil, bod gair Duw yn siapio'n gobeithio ni, yn disgwyliadau a'n dyheadau ni, mewn ffordd wahanol ella i sut mae'n ffrindiau ni sydd ddim yn credu'n wneud. Ydych chi wedi gofyn i bobl be di addunedau blwyddyn newydd nhw? Dwi yn mynd i wneud mwy o hyn, Lenny. Dwi yn mynd i gael y pethau yma, achos dwi'n heiddi fo, neu dwi yn edrych ymlaen at y pethau yma. Ond i ni fel Cristnogion, ond nid ydyn ni eisiau deud gwneler dewyllus di yn fy mywyd i ar y ddeiar fel yn y nef. Ac ond nid bod yn gryf a dewr i ni ydy nid deud dyma fy roadmap i ar gyfer 2026. Ond bod ni'n gallu deud, oes mae gennau amcanion, oes mae gennau fwriadau, ond dwi eisiau i'r cyfan fod yn ddarostyngedig i Dduw. Bod Duw yn rhoi doethineb, bod Duw yn rhoi nerth, bod Duw yn anghywys i bob gam o'r ffordd, achos mae o'n mynd i fod hefo fi, os ydw i'n perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. Mi gafodd y plant llyfr yn sôn am Cori Ten Boom dros y Dolig. Ac un o'r dyfyniadau enwog gan Cori Ten Boom, y Cristion enwog honno o'r Iseldiroedd, oedd yn enwog am iddi hi warchod Iddewon yn ystod yr Ail Ryfel Byd. Un o'r dyfyniadau enwog ganddi hi oedd, never be afraid to trust an unknown future to a known God. Ac ar ddechrau blwyddyn mae hynna mor bwysig i chi a fi yn dydy. Da ni'n gallu ymddiried y pethau nad ydyn ni'n wybod i'r arglwydd yr ydyn ni'n dymuno i adnabod yn well yn 2026. A sylwch, mae bod yn gryf a dewr yn feiblaidd yn wahanol i bod yn gryf a dewr yn y byd, achos i ni mae bod yn gryf ac yn ddewr yn feiblaidd yn golygu bod o'n briodol i ni gyfadda dwi'n wan. Dwi'n anghennus. Nid gyna i mae'r atebion i gyd. Dwi angen gras Duw yn Iesu Grist. Dwi angen brodyr a chwiorydd o'n nghwmpas i helpu ar y daith. Yn ystod misoedd, dwi'n cofio, mis Tachwedd dwi'n meddwl oedd hi'n de, o'na sylw mawr yn cael ei roed i ymgyrch Sarah Cox ar gyfer plant mewn angen. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld yr hanes, bod ti wedi rhedeg, dwi'n meddwl, 5 marathon mewn 5 diwrnod yng Ngogledd Lloegr i godi miliynau o bres i plant mewn angen. A nes i ddigwydd gweld darn o gyfweliad efo Sarah Cox ar ddiwedd y marathon yma, y 5 marathon yma. Chi'n gwybod be oedd yn drawiadol? Mi fysa hi wedi gallu deud ar ddiwedd yr orchest yma, nes i wneud yn briliant do. Sbiwch gymaint o legend ydw i wedi gwneud hynna i gyd. Nath i ddim, a dwi'n gwybod i byd am ei chymeriad ti. Ond be oedd hi'n ddeud oedd, yr hyn nath alluogi fi wneud hyn oedd pobl eraill. Y tîm oedd wedi'n nghefnogi fi, y bobl, y ffarmwrs oedd yn dod allan i ddiwedd i dreif yn deud, gwon, cariad i mlaen. Ar ôl iddi hi lwyddo i wneud rhywbeth, be ddudodd hi oedd pobl eraill sydd wedi'n alluogi i wneud o. I ni, da ni yn gallu deud, mae Duw yn gaddo bod hefo ni bob cam o'r daith. Pa bynnag mor hir neu byr fydd 2026 i ni. A mae hynna i siapio yn golwg ni ar beth sy'n dod, boed o'n dda neu boed o yn anodd. Os ydym ni'n cael llwyddiannau mawr yn 2026, da ni'n gweld a ddewid Duw bydd yr arglwydd gyda chi. Ac felly mi ddylsa hynny'n cadw ni rhag ymffrostio a deud, sbiwch gwych ydw i, sbiwch clyfar ydw i. Mi ddylsa ni, os da ni'n credu yn yr arglwydd Iesu, allu deud, dwi wedi cael yng ngalluogi i wneud hyn gan Dduw hael sydd wedi bod hefo fi i roi nerth a gallu i fi gwblhau y ras yna, neu y gêm yna, neu'r arholiad yna. Nid deud, sbiwch pa mor wych ydw i. Ac felly bych chi'n meddwl, wel, mae Duw yn deud wrth Joshua, mi fydda i hefo chdi. Ond o'n i dydy Iesu yn deud wrth i ddisgyblion, mi fydda i hefo chi bob dydd hyd ddiwedd amser hefyd.
A mae'r Testament Newydd yn pwysleisio i ni bod gwybod hynny i fod i effeithio ar y ffordd ydym ni'n byw yn bywyd o ddydd i ddydd. Hebreaid 13:5, lle mae addewid Duw yn cael ei ddefnyddio, yn cael ei ddyfynnu fama. Hebreaid 13:5 yn deud, byddwch yn ddi-ariangar yn eich dull o fyw, byddwch yn fodlon ar yr hyn sydd gennych. Pam? Oherwydd y mae Duw, y mae Ef wedi dweud, a dyfyniad o'r Hen Testament, nith adawaf fyth ac ni chefnaf arnat ddim. Os ydy Duw yn mynd i fod hefo ni, mi ddylsa'n bywyd ni ddangos hynny. Mi ddylsa'r ffordd yr ydym ni'n siarad efo pobl eraill ddangos hynny. Mi ddylsa y ffordd ag yr ydym ni yn delio a chollydion ddangos hynny. Yndi mae o'n anodd, di Cristnogion byth yn gorfod gwadu pa mor boenus ydy pethau, ond mi ddylsa bod yn perthynas ni, yn dibyniaeth ni ar Iesu Grist a'i bresenoldeb o, fod yn amlwg i y byd o'n cwmpas ni. Ac yna, da ni'n mynd i orffan hefo Duw yn gwneud ac yn dweud ac yn galw ni ymateb mewn ffydd, ac yna da ni'n mynd i orffan yn gofyn y cwestiwn, wel sut? Sut ydym ni'n dangos ffydd? Sut ydym ni yn ymateb i be mae Duw wedi ei wneud a'i ddweud? Wel, da ni'n cael yr sut yn ngeiriau Duw wrth Joshua yn adnod 7. Yn unig bydd yn gryf a dewr iawn a gofala weithredu yn ôl yr holl gyfraith a orchmynodd fy ngwas Moses i ti. Paid â gwyro oddi wrthi i'r dde na'r chwith, mwyn i ti ffynnu ple bynnag yr ei. Nid yw'r llyfr cyfraith hwn i adael dy enau, yr wyt ti fyfyrio ynddo ddydd a nos, mwyn i ti ofalu gwneud y cyfan sy'n ysgrifenedig ynddo. Yna byddi'n llwyddo yn dy ffyrdd ac yn ffynnu. Sut ydym ni'n trystio yn bod yn gryf ac yn ddewr? Da ni'n sicrhau bod gair Duw yn ganolog i'n bywydau ni. Yn siapio ac yn cyfeirio lle mae'n cam nesaf ni yn mynd. Ac yng nghyd-destun y gair i Joshua, mae o'n deud, os wneud i hynny, mi wneud i gyflawni yr hyn dwi wedi rhoi i ti wneud. Sef bod pobl Dduw yn mynd i wlad yr addewid, fel y digwyddodd. Wan, mae angen i ni fod yn ofalus wrth i ni gymhwyso y darn yma i ni'n hunan. Dydy Duw ddim yn fama yn deud, pawb sydd yn darllen y Beibl, nawn nhw lwyddo am mhob peth maen nhw'n drio. Nid dyna, mi fysa hynny'n gamddealltwriaeth o'r hyn sy'n cael ei ddeud yma. Ond mae o yn deud, os ydym ni yn myfyrio yn ôl gair Duw, yn myfyrio arno fo ac yn byw yn ôl gair Duw, mi fyddwn ni yn dwy'n gogoniant i Dduw. Mi fyddwn ni yn byw fel ac mae'r arglwydd yn dymuno i ni fyw. Mi fyddwn ni yn dystiolaeth i Iesu Grist. Felly, sut ydym ni'n mynd i wneud o ar ddechrau blwyddyn newydd? Sut ydym ni'n mynd i drystio yn y Duw ydym ni'n ei nabod? Sut ydym ni'n mynd i fyw yn bod yn ddewr ac yn gryf wrth sicrhau bod y Beibl yn siapio ni? Mae gynna i ffrind ac o'n i'n siarad efo fo llynadd, a mi nath o ddeud ar gychwyn blwyddyn newydd, be oedd o'n neud? Yn hytrach na cael rhes o addunedau oedd o ddim yn mynd i'w cyflawni, be oedd o yn drio i wneud oedd deud, pa un peth allai wella yn y flwyddyn yma? Lle gai ofyn i chi, pa un peth allwch chi wneud i wella yn y ffaith bod chi'n myfyrio yng ngair Duw? Fel unigolion, fel teulu ac fel eglwys. Os na rhywbeth da chi angen stopio wneud, pethau da chi angen stopio gwylio nhw, a bod chi'n neilltuo mwy o amser i fod yn y Beibl. Yda ni angen ella bod yn fwy bwriadol yn deud, da ni'n gallu mwydro am lot o bethau hefo ffrind i fi sydd yn Gristion, ond be am drio gwella fel bod fi'n gallu cael sgwrs am be dwi wedi ddarllen yn y Beibl. Sut mae Iesu Grist wedi bod yn arbennig o hyfryd i fi heddiw, a bod hynny wedyn yn newid chydig bach ar ddiwylliant yn ymwneud ni a'n gilydd. Mae'r gair myfyrio yn bwysig yn dydy. Achos myfyrio ar y gair ydy nid jyst
gorchest o dwi wedi darllen 8 pennod heddiw. Ond bod yr hyn da ni'n ei ddarllen yn ei glywed mewn pregath yn gwreiddio yn ddifn yna ni. Bod o'n effeithio yna ni. Fel bod ni yn meddwl am yr wsos sydd o'n blaenau ni, am y Sul nesa ac yn deud, yn hytrach na mwy o hynna, bod ni ella yn gallu edrych am yr oedfa neu'r clwb nesaf ac yn deud, dwi'n edrych ymlaen i weld sut mae Duw mynd i fod ar waith. Dwi di'n hyffroi mwyn cael rhannu hefo ffrind ynglyn â be mae Iesu wedi wneud ar y groes. Dyna sydd yn digwydd wrth i ni fyfyrio, meddwl, treulio yr hyn a gyda ni yn ei glywed. Felly ar gychwyn blwyddyn, gai gynnig sialens i chi ac i fi wrth i ni feddwl am Joshua. Yndi, mae yna bethau yn mynd i ddod i'n rhannu da ni ddim yn ei disgwyl. Ond mae gennym ni arglwydd y gallwn ni ymddiried yna fo. Arglwydd sydd yn cymell ni yn ein blaen, a'r hyn sydd yn sylfaen un ymddirieddaeth ni'n yr arglwydd ydy be fyddwn ni ddathlu mewn munud. Swper yr arglwydd bod Crist wedi talu'r pris. Ac felly o nabod yr arglwydd yna trwy ffydd, da ni eisiau mentro fel eglwys, fel unigolion am y flwyddyn yma yn pwyso arno fo, yn ufuddhau iddo fo, yn gwerthfarogi, yn trysori i airo ac yn gofyn i'r ysbryd dreiddio y gair yna yn ddifn yn bywydau ni. Dwch i mi weddio, mi ganwn ni emyn cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn. Dad Nefel, da ni yn cydnabod bod byw yn gallu bod yn her. Bod y ddilyn di yn aml yn rhywbeth yr ydyn ni yn ei ffeindio yn anodd, yn boenus, ydwyd. Ond da ni'n diolch bod air di yn llawn o'r anogaethau, o'r gwirioneddau yma sydd yn cymell ni i ymddiried yna ti yn union yr un ffordd ac y gwnaeth y bobl ymddiried yn dy ddarpariaeth di i fynd drosodd i wlad yr addewid. Diolch bod Iesu wedi darparu i ni. Cynorthwya ni i fyfyrio ar daberth di arglwydd Iesu. I roi yn hunain pob rhan o'n bywyda i ti yn gofyn arglwydd siapia ni, moldia ni i fod y bobl yr o ti'n dymuno i ni fod. Fel dy fod ti'n cael dy glodfori a bod ni'n tyfu yn y bendithion ac yr ydyn ni'n ei brofi yn y fendith ac yr ydyn ni i bobl o'n cwmpas ni. Parha felly i'n harwain ni yn myfyrdoda, yn moliant wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Clod i Iesu Grist. Amen. Ac mi ganwn ni felly yr emyn o'n i'n sôn amdani, pa obaith sydd i ni trwy'n hoes. Dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr, eiddo ef yw'n henaid nawr. Os da ni wedi trystio yng Nghrist, da ni'n eiddo iddo fo. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, beth ddaw heb law pan ddwed y gair. A beth a'n ceidwyr dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig. O can Halleluia, diball yw ein gobaith, yn oes oesoedd, addef wnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes.